Konon, ada sebuah telaga di dataran tinggi Dieng yang airnya bisa berubah warna. Hijau, biru, kuning, bahkan kadang keunguan. Namun sedikit yang tahu, perubahan warna itu bukan sekadar keajaiban alam, melainkan air mata seorang putri yang tak pernah benar-benar kering. Air mata dari hati yang terlalu lama dipendam, hingga akhirnya berubah menjadi kutukan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat legenda. Selamat datang di Petok Legenda Nuantara, tempat kisah-kisah lama kembali bernapas. Tempat mitos dan legenda Nusantara diceritakan ulang dengan rasa dan jiwa. Sebelum kita masuk ke ceritanya, jangan lupa subscribe, nyalakan lonceng notifikasi. Karena setiap minggu akan ada kisah baru. Kisah yang mungkin tak tertulis dalam sejarah, namun hidup dalam ingatan dan bisikan para leluhur. Sekarang, tarik napas pelan, dan mari kita mulai bab pertama dari kisah Mitos dan Legenda Telaga Warna. Di sebuah kerajaan tua yang berdiri di dataran tinggi Dieng, diapit kabut dan udara dingin yang menusuk tulang, hiduplah seorang raja dan ratu yang telah lama menantikan kehadiran seorang anak. Tahun demi tahun berlalu, doa demi doa dipanjatkan di setiap purnama dan upacara adat, namun istana tetap sunyi dari tangisan bayi. Hingga suatu malam, saat hujan turun rintik dan angin membawa bau tanah basah, ratu merasakan sesuatu yang berbeda dalam tubuhnya. Waktu berlalu, dan akhirnya lahirlah seorang putri yang kecantikannya seolah menyalin cahaya langit pagi. Seluruh kerajaan bersuka cita, genderang dipukul, sesajen dipersembahkan, dan sang putri diberi nama Putri Gilang Rukmi. Sejak hari itu, raja bersumpah dalam hati, anak ini tak boleh merasakan sakit sekecil apapun. Dunia harus tunduk padanya. Dan sumpah itulah yang kelak menjadi awal dari segalanya. Putri Gilang Rukmi tumbuh dalam limpahan kemewahan yang tak pernah putus. Setiap langkahnya diikuti pelayan, setiap keinginannya disambut anggukan. Jika ia menginginkan bunga dari puncak gunung, maka pasukan akan mendakinya. Jika ia bosan, penari dan pemusik dipanggil tanpa jeda. Namun di balik gemerlap itu, sang putri tumbuh dengan hati yang asing terhadap kata menunggu dan mengalah. Suatu hari, saat seorang dayang terlambat membawakan minuman hangat, sang putri mengerutkan dahi. "Apa kau ingin aku sakit karena dingin?" katanya tajam. Dayang itu gemetar, menunduk sambil berbisik, "Ampun, Gusti Putri." Namun sang putri berpaling, seolah permintaan maaf hanyalah angin lewat. Sejak kecil, ia tak pernah belajar bahwa dunia tidak selalu menuruti kehendak manusia. Raja dan ratu sebenarnya menyadari perubahan itu. Di malam-malam sepi, saat api obor mulai meredup, sang ratu sering memandang putrinya dengan mata penuh cemas. "Kita terlalu memanjakannya," bisik sang ratu lirih. Raja terdiam lama sebelum menjawab, "Ia adalah satu-satunya cahaya yang kita miliki. Biarlah dunia yang mengalah." Namun mereka lupa, cahaya yang terlalu terang tanpa batas bisa membakar apapun di sekitarnya. Para abdi istana mulai berbisik di balik tirai, bukan karena benci, tetapi karena takut. Takut pada kemarahan sang putri, takut pada tatapannya yang dingin, dan takut pada masa depan kerajaannya menggantung pada satu hati yang rapuh oleh pujian. Ketika Putri Gilang Rukmi menginjak usia dewasa, kecantikannya menjadi buah bibir hingga ke negeri seberang. Kulitnya seputih kabut Dieng, matanya bening seperti air telaga pagi hari. Untuk merayakan ulang tahunnya yang ke-17, Raja memerintahkan perayaan besar-besaran. Dari emas terbaik kerajaan, para empu menempa sebuah kalung permata. Kilauannya memantulkan semua warna yang ada di langit. Kalung itu bukan sekadar perhiasan,
melainkan lambang cinta orang tua yang terlalu dalam. "Ini untukmu, putriku," ujar raja dengan suara bergetar haru. Namun sang putri menatapnya singkat. "Hanya kalung," katanya datar. Ucapan itu seperti belati kecil yang menancap di dada sang raja, meski ia tersenyum menutup luka. Malam perayaan itu, istana penuh tawa dan musik, tapi tak satu pun mampu mengisi ruang kosong di hati Putri Gilang Rukmi. Ia berdiri di balkon, menatap kabut yang bergulung di kejauhan. Dalam diam, ada kegelisahan yang tak ia pahami sendiri, rasa hampa yang lahir dari terlalu sering dipenuhi. Tak ada yang tahu bahwa di balik sikap dinginnya, hatinya sebenarnya rapuh dan kesepian. Dan di saat itulah, takdir mulai bergerak perlahan, menyusun peristiwa demi peristiwa yang kelak akan mengubah bukan hanya hidup sang putri, tetapi juga wajah alam di sekitarnya. Telaga yang kelak dikenal sebagai Telaga Warna, saat itu masih belum ada, menunggu air mata pertama jatuh dari hati yang terluka. Keesokan hari setelah perayaan ulang tahun, istana kembali pada rutinitasnya, namun udara terasa berbeda, lebih berat, lebih dingin, seolah alam ikut menyimpan firasat buruk. Putri Gilang Rukmi duduk di hadapan cermin perunggu, menatap pantulan wajahnya sendiri yang nyaris sempurna. Di lehernya tergantung kalung permata pemberian raja, berkilau memantulkan warna-warna aneh saat tersentuh cahaya pagi. Namun alih-alih tersenyum, sang putri justru menghela napas panjang. "Mengapa hatiku tetap kosong?" batinnya. Seorang dayang mendekat perlahan dan berkata, "Gusti Putri terlihat sangat cantik hari ini." Putri Gilang Rukmi melirik dingin. "Cantik saja tidak cukup," jawabnya pelan, namun menusuk. Dayang itu terdiam, tak berani bertanya lebih jauh. Berita tentang perayaan besar itu telah menyebar ke seluruh penjuru negeri. Rakyat kecil yang tinggal di lereng-lereng pegunungan ikut membicarakan kalung permata sang putri, perhiasan yang katanya terbuat dari emas murni dan batu langit. Namun di balik decak kagum, ada bisikan lain yang lebih lirih. "Kalung itu mahal sekali," ujar seorang ibu tua di pasar. "Sementara sawah kita kering dan anak-anak kelaparan." Bisikan itu tak pernah sampai ke telinga istana, tapi alam mendengarnya. Di hari yang sama, kabut turun lebih tebal dari biasanya, dan angin berhembus membawa dingin yang menggigit, seolah gunung-gunung Dieng ikut mengeluh atas ketimpangan yang tak terucap. Beberapa hari kemudian, raja memanggil putrinya ke Balairung. Wajahnya letih, matanya menyimpan harap yang rapuh. "Putriku," katanya lembut, "rakyat ingin melihatmu tersenyum. Hadirlah di tengah mereka, sekadar menyapa." Putri Gilang Rukmi mengernyit. "Untuk apa aku menemui mereka?" tanyanya tanpa ragu. Ruangan mendadak sunyi. Ratu menunduk, jari-jarinya gemetar di balik kain kebesaran. Raja menarik napas panjang. "Karena mereka adalah bagian dari kerajaan ini, dan kau adalah harapan mereka." Sang putri bangkit berdiri. "Aku tidak meminta dilahirkan sebagai harapan siapapun," ucapnya dingin sebelum melangkah pergi, meninggalkan dua hati orang tua yang retak dalam diam. Hari itu, Putri Gilang Rukmi memilih berjalan sendiri ke taman istana. Ia duduk di tepi kolam kecil, memandangi air yang tenang. Tanpa sengaja, jarinya menyentuh kalung permata di lehernya. Kilau warnanya berubah-ubah, hijau, biru, kuning, seolah hidup. "Apa sebenarnya kau?" bisiknya lirih. Angin berdesir pelan, seakan menjawab dengan bisu. Untuk pertama kalinya, sang putri merasa ada sesuatu yang lebih besar dari dirinya, sesuatu yang tak bisa ia perintah. Namun perasaan itu cepat ia tepis. Kesombongan kembali mengeras di dadanya, menutup celah kecil yang nyaris menjadi kesadaran. Malamnya,
langit di atas Dieng tampak aneh. Bintang-bintang redup, bulan bersembunyi di balik awan. Putri Gilang Rukmi berdiri di balkon kamarnya, memegang erat kalung permata. Hatinya gelisah tanpa sebab yang jelas. Mengapa aku merasa seperti akan kehilangan sesuatu? Gumamnya. Dari kejauhan, terdengar suara angin mengalun seperti ratapan. Tak ada yang tahu bahwa malam itu adalah ketenangan terakhir sebelum segalanya runtuh. Kalung permata, simbol cinta yang berlebihan, akan segera menjadi saksi dari sebuah peristiwa yang mengubah air menjadi air mata, dan tanah menjadi telaga yang tak pernah sama lagi. Pagi itu, istana dipenuhi kesibukan yang tak biasa. Raja memerintahkan Putri Gilang Rukmi untuk menghadiri upacara syukuran bersama rakyat, sebuah acara sederhana, tanpa kemewahan, tanpa pujian berlebihan. Bagi sang raja, ini adalah usaha terakhir untuk mendekatkan putrinya pada dunia nyata. Namun bagi sang putri, permintaan itu terasa seperti penghinaan. "Aku harus berdiri di tengah mereka," ucapnya dengan nada meninggi. Dengan pakaian sederhana. Raja menatapnya lama, lalu berkata pelan, "Bukan mahkota yang membuatmu tinggi, putriku, tapi hatimu." Ucapan itu seperti api kecil yang menyentuh bara kesombongan. Wajah Putri Gilang Rukmi mengeras. Tanpa menjawab, ia berbalik pergi, meninggalkan raja yang berdiri dengan bahu runtuh. Upacara tetap berlangsung meski tanpa kehadiran sang putri. Rakyat berkumpul di halaman istana, membawa hasil bumi seadanya, umbi, sayur, dan bunga liar. Dari balik jendela kamarnya, Putri Gilang Rukmi mengintip dengan tatapan asing. Ia melihat tawa sederhana, wajah-wajah lelah yang tetap bersyukur. Hatinya terasa sesak, namun ia tak tahu mengapa. Tiba-tiba, seorang anak kecil menatap ke arahnya dan melambaikan tangan polos. "Putri!" teriaknya riang. Seketika, sesuatu retak di dada sang putri. Ia menutup jendela keras-keras. "Pergi!" teriaknya, meski tak ada yang mendengar. Di balik pintu tertutup, napasnya memburu, dan untuk pertama kalinya, matanya memanas oleh air yang tak pernah ia izinkan keluar. Dalam amarah dan kebingungan, Putri Gilang Rukmi meraih kalung permata di lehernya. Ia menariknya dengan kasar, seolah ingin melepaskan beban yang menekan dadanya. "Kau ini penyebabnya," serunya lirih. Kilau kalung itu mendadak berubah liar, memantulkan warna-warna yang tak pernah ia lihat sebelumnya. Merah pekat, ungu gelap, biru kehijauan. Tangannya gemetar. "Berhenti," bisiknya. Namun perhiasan itu terlepas dan jatuh ke lantai batu dengan bunyi nyaring. Saat itu pula, air mata pertama menetes dari matanya, jatuh tepat di atas permata. Seketika, udara di sekeliling bergetar, dan angin dingin menerobos masuk melalui celah-celah jendela. Air mata itu bukan air mata biasa. Ia lahir dari kesepian yang lama dipendam, dari cinta yang salah arah, dari hati yang tak pernah belajar memberi. Lantai istana terasa basah, bukan karena hujan, tetapi karena air yang muncul entah dari mana. Putri Gilang Rukmi mundur ketakutan. "Apa yang terjadi?" Suaranya bergetar. Dari luar kamar, terdengar teriakan panik para dayang. Dinding berembun, udara menjadi lembab, dan warna-warna aneh memantul di setiap genangan air. Sang putri jatuh berlutut, memeluk dirinya sendiri. "Aku tidak bermaksud," tangisnya pecah. Namun alam tak mengenal kata maksud, ia hanya menjawab perasaan yang dilepaskan. Di kejauhan, langit Dieng menggelap meski matahari belum tenggelam. Kabut turun tebal, menelan pepohonan dan jalanan. Air terus mengalir, mengikuti jejak air mata sang putri,
keluar dari istana menuju lembah. Raja dan ratu berlari menuju kamar putrinya, namun langkah mereka terhenti melihat genangan warna-warni yang menyebar di lantai. Ratu berbisik gemetar, ini bukan pertanda baik. Sang putri menatap orang tuanya dengan mata merah. Aku hanya merasa sendiri, katanya lirih. Namun kata-kata itu terlambat. Air telah bergerak, dan kutukan telah memilih jalannya sendiri, menuju sebuah cekungan alam yang kelak dikenal sebagai Telaga Warna. Air yang mengalir dari istana semakin deras seiring berjalannya waktu. Bukan hujan, bukan pula mata air biasa, melainkan luapan emosi yang tak pernah terucap. Putri Gilang Rukmi berdiri terpaku di ambang pintu kamarnya, memandangi aliran air berwarna yang menjalar ke lorong-lorong istana. Hijau pucat, biru tua, kuning keemasan, warna-warna itu bergerak perlahan seperti hidup. "Hentikan, tolong hentikan," bisiknya, suaranya hampir tenggelam oleh gemuruh air. Namun semakin ia memohon, semakin deras air mengalir, seolah alam berkata bahwa tidak semua kesalahan bisa ditarik kembali begitu saja. Raja berlutut di tengah balairung yang mulai tergenang. Mahkota kebesaran tergeletak di sampingnya, basah dan tak berarti. Untuk pertama kalinya dalam hidupnya, ia menundukkan kepala bukan sebagai penguasa, melainkan sebagai seorang ayah. "Ampuni kami," ucapnya dengan suara pecah. "Jika ini hukuman, biarlah aku yang menanggung." Ratu memeluk tubuh putrinya yang gemetar. "Nak, lepaskan amarahmu," katanya sambil menangis. Putri Gilang Rukmi menatap kedua orang tuanya, dadanya sesak. "Aku tidak tahu caranya, Ibu. Aku tidak pernah diajari," jawabnya lirih. Kalimat itu menghantam lebih keras daripada teriakan manapun. Para pendeta dan tetua adat dipanggil. Mereka membaca doa, menabur bunga, dan membakar kemenyan. Asap putih membubung, bercampur dengan kabut dieng yang semakin tebal. Namun air tetap mengalir, bahkan mulai menembus dinding istana, merembes ke tanah di sekitarnya. Tanah bergetar halus, seperti menarik napas panjang. Seorang tetua berkata pelan, "Ini bukan sekadar bencana. Ini jawaban alam atas ketidakseimbangan." Sang raja menutup mata, menyadari bahwa cintanya yang berlebihan telah menciptakan jurang antara putrinya dan dunia, jurang yang kini diisi oleh air mata dan penyesalan. Menjelang senja, aliran air mencapai sebuah cekungan alami di luar istana. Air berkumpul, berputar, dan menetap. Warna-warna dari kalung permata yang hancur bercampur dengan air mata sang putri, menciptakan pantulan yang tak pernah sama. Setiap hembusan angin mengubah warna permukaan air, kadang hijau tenang, kadang biru sendu, kadang kuning seperti kenangan yang membusuk. Putri Gilang Rukmi berdiri di tepi cekungan itu, matanya kosong. "Apakah ini semua salahku?" tanyanya lirih. Ratu memeluknya erat. "Ini pelajaran untuk kita semua," jawabnya pelan, meski air matanya tak berhenti jatuh. Saat malam turun, telaga itu akhirnya diam. Air berhenti meluap, seolah telah menemukan tempat peristirahatannya. Langit cerah sejenak, memperlihatkan bulan yang memantul di permukaan telaga dengan warna yang terus berubah. Raja berdiri di hadapan air itu, suaranya bergetar saat berkata, "Mulai hari ini, tempat ini akan menjadi pengingat." Tak ada sorak, tak ada musik, hanya kesunyian yang berat. Telaga itu lahir bukan dari keajaiban, melainkan dari kesedihan yang terlalu lama dipendam. Dan di dalam diamnya, ia menyimpan janji bahwa setiap warna adalah kisah, setiap pantulan adalah luka. Pagi pertama setelah telaga itu lahir, udara Dieng terasa berbeda. Lebih sunyi, lebih dingin,
seolah alam masih berduka. Kabut menggantung rendah di atas permukaan air yang berwarna-warni, bergerak pelan mengikuti napas angin. Putri Gilang Rukmi berdiri di tepi telaga, menatap pantulan dirinya yang terpecah oleh warna-warna itu. Untuk pertama kalinya, ia tidak melihat kecantikan, yang ia lihat hanyalah sisa-sisa kesombongan yang telah runtuh. Jika aku bisa mengulang waktu, gumamnya lirih. Namun telaga hanya diam, memantulkan wajahnya tanpa jawaban, karena waktu tidak pernah memberi kesempatan kedua dengan cara yang sama. Sejak hari itu, sang putri berubah. Ia menanggalkan pakaian kebesaran, memilih busana sederhana, dan lebih sering menyendiri di sekitar telaga. Setiap pagi ia membantu rakyat yang datang membawa air, menunduk tanpa mahkota, menyapa tanpa jarak. Banyak yang terkejut melihat perubahan itu. Seorang petani tua pernah berkata, Gusti Putri tak lagi seperti dulu. Putri Gilang Rukmi tersenyum kecil. Aku baru belajar menjadi manusia, jawabnya pelan. Namun di balik perubahan itu, tubuhnya perlahan melemah, seolah telaga menuntut sesuatu sebagai penebusan yang tak terucap. Raja dan ratu hanya bisa menyaksikan dari kejauhan. Mereka kehilangan putri yang dulu mereka kenal, dan mendapatkan anak yang baru, lebih rendah hati, namun semakin menjauh dari dunia fana. Suatu malam, Putri Gilang Rukmi memeluk ibunya erat. Ibu, jika suatu hari aku tak ada, jangan menangis, katanya lembut. Ratu terisak. Jangan bicara begitu, nak. Sang putri tersenyum tipis. Telaga ini lahir dari air mataku. Mungkin aku harus menjaganya. Kata-kata itu menancap seperti firasat yang tak berani dipatahkan. Pada suatu subuh, saat kabut turun paling tebal, Putri Gilang Rukmi berjalan sendirian menuju telaga. Tak ada yang tahu apa yang ia bisikkan pada air. Yang terlihat hanya bayangan tubuhnya perlahan memudar di antara kabut dan pantulan warna. Ketika matahari terbit, sang putri tak lagi ditemukan. Yang ada hanyalah telaga yang berkilau lebih indah dari sebelumnya. Warnanya berubah lembut, seimbang, dan tenang. Para tetua berkata, ia tak pergi. Ia menjadi bagian dari telaga. Sejak saat itu, air telaga warna dipercaya membawa ketenangan bagi siapapun yang datang dengan hati bersih. Kini, telaga warna berdiri sebagai saksi bisu sebuah kisah lama, tentang cinta orang tua yang berlebihan, tentang kesombongan yang lahir dari kemanjaan, dan tentang penebusan yang datang terlambat. Setiap warna di permukaannya dipercaya sebagai emosi yang pernah dirasakan sang putri. Hijau untuk harapan, biru untuk kesedihan, kuning untuk penyesalan, dan ungu untuk keabadian. Dan bila kau berdiri di tepinya dalam keheningan, konon kau masih bisa mendengar bisikan lembut. Belajarlah mengasihi sebelum kehilangan. Karena legenda ini bukan sekadar cerita, ia adalah cermin bagi siapapun yang terlalu lama hidup tanpa empati. Dan dari kisah telaga warna ini, kita belajar satu hal yang sering terlupakan. Bahwa cinta yang berlebihan, tanpa keseimbangan, bisa berubah menjadi luka. Bahwa kemewahan tanpa empati hanya melahirkan kesepian. Dan bahwa penyesalan, seberapa tulus pun, seringkali datang terlambat. Telaga warna bukan hanya danau yang berubah warna. Ia adalah cermin dari hati manusia. Setiap warnanya adalah emosi. Amarah, kesedihan, penyesalan, dan harapan. Yang pernah tumpah tanpa kendali. Jika suatu hari kalian berdiri di tepi telaga warna, dan melihat airnya berkilau berbeda dari sebelumnya, ingatlah kisah Putri Gilang Rukmi. Ingat bahwa sebelum menuntut dunia mengerti kita, kita harus lebih dulu belajar mengerti orang lain. Terima kasih sudah mendengarkan kisah ini sampai akhir.
Jika kalian menyukai cerita legenda dan mitos Nusantara seperti ini, jangan lupa subscribe, nyalakan lonceng notifikasi, dan bagikan video ini agar kisah-kisah lama tetap hidup dan tidak hilang di telan zaman. Saya pamit. Sampai jumpa di kisah legenda berikutnya. Karena di balik setiap tempat sunyi, selalu ada cerita yang menunggu untuk didengar.